Sana mapagpalang araw, guys. Nandito kami sa Munting Isla, mga kapadyakeros. Santa Rita Baywalk. Santa Rita Baywalk, guys. Shoutout sa mga tropa dyan. ECA, guys, baka naman. Salamat sa jersey, napakaganda. Wala na bang kapatid yun, ECA, guys? Oh, shoutout sa mga tropa dyan. Easy, paring Edgar, paring Jonathan, na maaga ko nakachat. Kamusta dyan sa barko? Buji. And paring RJ Vergara, shoutout sa'yo. Eric. Insan Eric Tomas, Captain Willie Garcia, shoutout. JJ5. JJ5, Batang BRH. Pasay. Batang Biare, shoutout sa inyo. Mga Batang Red Horse, BBC. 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 Siya lang yung naka-BBC, wala pa ako. Shoutout. Picture tayo. Picture na kita sa ulo.